Apha funeke sifumene i-equation yeline. Sinikwe ke iipointi ezimbini, masithi ezi pointi zethu ngu-1 and 2, siphinde sibe nepointi engu-3 and 4. Ngoku funeke sifumene i-equation yeline egqitha kwezi pointi zimbini. Masithi sine-Cartesian axis yethu, masiplothe le point ingu-1 and 2. Nantsi le point ingu-1 and 2. Siphinde ke ngoku siplothe leni point ingu-3 and 4. So nanku 3 wethu, nanku no-4, nanku 3 and 4. Ngoku sodibanisa ezi pointi zimbini ngelayini egqitha kuzo zombini. Nantsi ke le line igqitha kwezi pointi zimbini ingu-1 and 2, enye ipointi ingu-3 and 4. Kufuneka sifumane i-equation yale line. Iform yale equation izawuba ngu-y is equal to mx plus b. U-m sislope. Uslope ke sisixelela uba iline isteep kanjani. U-b yena yi-y intercept, kulapho ke le line ingquzula khona i-y axis. Ngoku funeke sifumane indlela yoba singayenza njani into yoba sifumane le equation yale line. I-equation yeslope siyayazi yona uba yi-rise over i-run, but kodwa ke abantu abaninzi bazawuxelela uba i-equation yeslope yi-change in y over i-change in x, which is equal to change in y over change in x, yabo. Ngoku abadatha ke baminisha uba ngu-change in y lo lapha ezantsi ngu-change in x. Ngoku u-change in y soba no-4, soba no-4 minus 2, and then i-change in x yona izawuba ngu-3 minus 1 minus 1. Ngoku islope sale line izophela ingu-2 over 2, kuba u-4 minus 2 is equal to 2, no-3 minus 1 is equal to 2. Ngoku islope sale line ngu-1, islope sayo ngu-1, lo m is equal to 1. Ngoko laa nto yenza isense, ngoba uba uyahamba kwi-in x wenyuka ka-1 in y, ngoku islope sethu singu-1. Ngoku islope xa singu-1 thetha loo nto. Ngoku siyayazi i-equation yethu uba ngu-1x plus b. Ngoku ithetha uba y is equal to mx plus b. U-m wethu ke ngoku apha ngu-1, ngoku kuyafana uba ngu-y is equal to x plus b. Ngoku sinayo le equation, ngoku kufuneka sisolve for u-b. Ngoku soyenza njalo into yoba sifumane u-b wethu. Ilula kakhulu loo nto leyo, ngoba into onoyenza ungasubstituta neyiphi na ipoint kwezaa pointi zimbini, ngoba uyayazi ipoint, ezaa pointi zimbini funeke zisatisfye laa equation. So singathatha noba yeyiphi ipoint. Masithathe lena yokuqala engu-1 and 2. Siyamazi u-y wethu ngu-2, siyayazi u-x wethu ngu-1. Ngoku le equation izawuthi 2 is equal to 1 plus b. Ke ngoku sikwazi ufumana u-b wethu, u-b wethu ngu-1. Ngoku i-equation yethu xa siyifumene yonke ngu-y is equal to x plus 1. La 1 ke ngoku yi-y intercept, la 1 ngu-b, u-b wethu ke yi-y intercept, yabo. Ngoku ilula kakhulu into leyo, siyakwazi uyifumana. Nantso loo nto leyo, ilula kakhulu.